Seb yog li koj puas kam los ua kuv tus lub noob? Tsis kam kam li os. Kam kiag. Tsis kam kam os. Kam kiag. Tsis kam kam ne. Kam kiag. Tsis kam kam na. Kam kiag. Tsis kam. Kam kiag. Tsis kam. Kam kiag. Tsis kam. Kam kiag. Tsis kam. Kam kiag. Tsis kam, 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 kam kiag, kam kiag. Tsis kam. Ua ntej nej yuav mus saib zaj video ntawm no, thov nej pab nias like, nias share thiab nias subscribe rau Ab Kub thiab. Ua tsaug ntau. Ntxim qab tiag tiag. Ua li cas tus hluas no yuav mus hu loj tag npaum li ne? Hu dab tiag tiag li os. Thaub laus, thaub laus, thaub laus, ua, thaub laus, ua li cas tus tub hluas ntawd yuav mus hu loj thiab noj ntau luaj na los? Kuv tus ob tug lau qaib loj loj es nws puas xeeb noj tag li os? Xyov li tiag pog Maiv Thaub, kuv tseem tab tom xav hais tias ua li cas tus hluas ntawd yuav mus hu loj thiab hu dab tag npaum na has. Yawg Thaub, koj niam qhuas qhuas tias nws nrog koj ntes tub sab os. Koj coj tau neeg yuam kev nrog koj ntes tub sab lawm os. Koj sim ntsia seb, nws niag npua nws twb tsis noj li na, nws muab ob niag qaib noj tag li os. Ub, pog Thaub, hu khawm dhau li os. Noj loj li loj, hu dab li hu dab. Koj sim ntsia saib mas, ntshe coj neeg yuam kev mus ntes tub sab yam koj hais lawm os. Txawm yog thaub laus, es kuv thiaj hais hais koj tiag. Ua li cas yuav rau kuv npua tawm tag npaum li no lauj? Cas yuav muab tej tug tsis txwm puag ntawd los ua yus tus lub noob, tseem los qhia neeg tej muab yus ntes coj los kaw tej lub nkuaj ti li ti, tseem coj los cau nag li no, cov npua tawm mus no. Thaum twg kuv mam li dim lauj, npua tawm dhau li os. Nyob qhov twg, pab cuag li os. Caum tiag tiag. Tsim nyog tiag tiag, qhov yus tuaj zaum na, tuaj tau tsis yuam kev li. Tub, Yawm txiv, koj hais dab tsi os? Tub, es ua li cas koj tsis noj koj tus npua kom tas thiab na? Yawm txiv, kuv noj ho, kuv noj kawg ho, tab sis nim no tsis tau noj tam sim no xwb. Ub tub, kuv saib ntxim li koj tshaib plab kawg na. Ntxim li 100 xyoo dhau los no koj tsis tau noj dua nqaij li. Ua li cas koj tsis noj kom tas na? Noj ho yawm txiv, kuv tseem yuav noj, tab sis kuv twb noj tas ob tug qaib ces tau kom ib pliag yoj, kuv tshaib plab zog kuv mam li rov qab noj. Ua li ntawd puas yog? Kuv xav qhov ntshe tsam 100 xyoo dhau los no koj tsis tau noj dua nqaij, koj tshaib tshaib nqhis kuv thiaj kom koj noj xwb os tub. Yawm txiv, tsis yog, tsis yog 100 xyoo, twb 1000 xyoo lawm ho yawm txiv. Qhov uas kuv tsis tau noj nqaij na, kuv sij noj ntau tag npaum no tiag lauj. Ub, txawm dag tiag tiag tus hluas no, ua li cas yuav txawj dag tag npaum no li, txawm nplob tshaj plaws li os. Yog li ntawd ces yawg hluas, koj twb noj mov thiab noj nqaij tas lawm ces, nim no koj pab kuv tso es koj mus zov tus tub sab nraud na hmo no na. Ua li los mas yawm txiv, qhov uas kuv ceg tus npua no kuv tsis noj ces kuv ceg mus noj yov tus tub sab nraud tiag lauj. Ces ua ntawd no tub, koj twb noj kuv ob tug lau qaib loj loj tas lawm ces koj mus zov tus tub sab nraud na. Koj hmoov cav zoo kawg li os. Lub ntuj cav txawj tu nag rau koj thiab has. Lub ntuj ntsia koj txom nyem na yawg. Lub ntuj thiaj nim no tus nas lawm. Koj siab phem dhau li os. Yog hnub twg kuv tawm tau mas kuv nim no muab koj tua pov tseg kiag xwb na. Txhob hais li ko mas. Wb tseem yuav nrhiav noj tso hauj lwm no mus ntxiv lawm yav tom ntej ho. Kuv tseem yuav hlub koj ho, kuv yeej yuav tso koj. Tab sis tsuas yog koj kam los ua kuv tus lub noob xwb ces kuv yeej tso koj xwb. Cov koj tus ntsej muag ntawm koj yog hais lus tau kho kuv sab tes thiab kho kuv sab ko taw luaj li no. Cas mus tau no, cas tseem nyob tej lub nkuaj ti no ua tsis tau li cas chim tau mus. Ua tawv dhau li os, tas tseeb li. Koj nim chim npaum koj ntag. Koj ntsia kuv tus no lam tsis tshwm pua xwb ho, kuv tus no ntse heev lauj. Es koj puas xav tawm hauv lub nkuaj no mas? Xav tiag lauj, coj luag tej los kaw tej lub nkuaj, txom nyem txom nyem, ti li ti, txom tau mus no li, tsis xav tawm. Yooj yooj yim xwb, seb yog li koj puas kam los ua kuv tus lub noob? Tsis kam kam li os. Kam kiag. Tsis kam kam os. Kam kiag. Tsis kam kam ne. Kam kiag. Tsis kam kam na. Kam kiag. Tsis kam. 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 Kam kiag. Kam kiag. Tsis kam. Tsis kam. Thaum twb sab no, xyov mas kev cab tiag tiag, kev cab tshaj, es twb es loj loj los tseem kev cab, kev cab dhau. Kev cab cas, sim cia koj yog kuv, koj yog quaj heev tshaj kuv. Tsis koj es kev cab mas, wb sib cav koj cav tsis yeej kuv es koj quaj, kev cab dhau li os koj. Koj kav, koj nyob sab nraum koj, koj ua kom yeej kuv no. Txhob cia kuv dim, yog hnub twg kuv dim ces koj ces mag li os. Koj nim muaj hnub ntim li os, yog kuv tsis tso koj, xav kom ntim ces los ua kuv tus lub noob mas. Pab pom me thaub ua li cas es yawg hluas nraud pheej nrog tub sab sib cav dab tsi, ua cas ib tug quaj quaj ne? Yog tsis paub paub li os thaub laus, luag tej mus ev txhuv ib hnub no tuaj txog luag sab li sab, tsis khoom khoom mloog tej tub sab ntawd quaj li os. Yuav quaj txog thaum twg nws quaj nws los mas, kav tsij pw os, koj tsis sab los cas na? Yawg hluas, yawg hluas, sawv, sawv kaj ntug lauj. Nkees rau tsis xav sawv. Sawv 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 sawv, kaj ntug lawm ho ua cas tseem pw dab tsi? Tsis paub tsam no hnub qab hnub ntse lawm ho. Sawv es yuav npaj mus tsev koj na. Sab nrau tsis xav sawv. Tej tug hluas no ntshe neeg khib nyiab tsis txwm pua xwb ho. Txog twg tsuav tau noj ces ntshe nyob ntawd lawm xwb ho. Ntshe yog yus cia nyob ntev ces ntshe yus yuav ciaj khaub rau tej tug hluas no ntag. Ntshe tau muab tsa tso laij pais tsev. Yawg hluas, yawg hluas, sawv me! Twb lig npaum no lawm tsis sawv, tseem pw tsi na? Tsa kuv heev luaj li, xav mus ncaws ho. Ub, yawm txiv, yog koj xwb los? Yog kuv tiag lauj, koj tus hluas ntawm koj tseem npav ntaus kuv no los? Koj paub kuv tsawm dhau os. Thaum ub kuv hluas yam nej ces kuv ces yog laib laus ntag ho. Ub, tiag ntag yawm txiv. Ub, tos kuv ntsia koj lub ntsej muag xwb es kuv ceeb hlo. Koj lub ntsej muag laib laus ne thaum ub os. Tiag los, koj puas ntshai kuv mas? Ub, ntshai tiag los yawm txiv, koj lub ntsej muag tseem ntshai cuag ne. Yawm txiv, kuv thov txim os. Yog ntshai ces khiav pais tsev lauj, kuv tsis aus koj zov tub sab lawm ho tsam no na. Ub, yawm txiv, kuv mas yeej yuav pais tsev, tiam sis Tos kuv noj mov, noj tshais tas tso, es kuv mam mus. Tseem yuav noj tshais li cas lawm? Nag hmo niag npua loj ntawd koj ib leeg koj twb muab noj tag lawm ne. Sim ntsia koj niag plab ntawm koj seb mas tseem zais zis li koj ne. Yawm txiv, niag npua yuav lam yog kuv ib leeg noj, tus tub sab no nrog kuv noj thiab as. Koj tsis ntseeg kuv, koj sim ntsia kuv noog tub sab os. Tub sab, yawg, tub sab, tub sab, yawg, cas tsis hnov ne? Ne, ua li cas tub sab tsis teb koj mas? Tej zaum nws tseem tsaug zog xwb, tsaug zog nws tsis hnov. Cia kuv rov qab hu dua. Tub sab, yawg, tub sab, sawv me, ua cas ua tsuj li? Ne, tub sab twb tsis teb li ne. Tej zaum nws tseem tsaug zog. Yawg hluas, yawg hluas tub sab, yawg hluas tub sab, ua li cas yuav tsaug zog loj luaj na? Sawv. Tshaib plab lawm, nag hmo ib nyuag tsis noj lub mov li, hmo no ib hmos tsis noj lub mov li, tshaib plab dhau li. Ne, ua li cas koj tus ntawm koj es mus nplob mus koj mas? Ua ib tug neeg nyob tsis txhob txawj txawj nplob me. Tsis, nag hmo kuv muab ib ncab nws noj, nws tsis khiav. Ua ntsuas dag os, hu khawb npaum koj es, niag npua nag hmo xwb es yuav cas txaus koj noj lawm. Kav tsij mus tsev koj na, kuv tsis yuav koj zov tub sab os. Yawm txiv, kuv twb yuav tub sab ib hmos no, cia kuv noj tshais tas tso kuv mam mus tsev yog. ບໍ່ໄດ້ ເຈົ້ານີ້ນະ ກິນຫຼາຍໂພດ ຂ້ອຍລ້ຽງບໍ່ໄຫວ ເຈົ້າມາທາງໃດມາເລາະ ກັບໄປທາງນັ້ນເດີ ຂ້ອຍບໍ່ເອົາ. Tus yawm txiv ntawd cuam dhau, cuam tiag tiag, kuv twb yog tus tub sab thiab los ho. Thaum tub sab pem thiab kuv ces tsis yog ib qhab nab xwb mas. Cuam tiag tiag, ntes thaum ntawd tsis ntes kuv nrog thiab, cuam dhau tus yawm txiv no. Es kuv pais tsev, ib pliag tsaus ntuj es kuv mam li nyiag tuaj pais, yog thaum pem nyob kuv ces kam ua kuv lub noob ces kuv mam li coj nws, nws tsis kam ces kuv tsis coj li os.